To, kardom. Pini ladak media abitung atum dak nangchetong tame kero pi parpiklo, ne kadokave media aphan amen abang pupon adelo, dak nangchetongdun an aphan tame akero pi parpiklo. Lasi pini ladak neli press meet mate ladak nelitum kedo nangkok mate neli puthot lamklar kechipiji aphansi ladak pini nelitum dak press meet lo, laso aputhaksi neli pini labangso alam paklar ponji aphansi neli dak pini press meet kehangpo. Si alamthe ke lahelo, kedamtang mate non hetjong nithom niphli mate labangso non hetjong ke viral pik labangso alam aputhaksi neli lamklar pi kangtung. Alamthe ke lahelo je hala pu Sevares Teronpi pu alangliphan sitame penang atum nongno kejopon mate penang atum alangphan meme hainero comment mate meme hainero alangphan kipupon kaningjepon lapuson alamthe si neli puthot lamklar piponji. Si alamthe ahokpet alam abang ke pulo pulotangte alangliphan nongno kejopon pulotangte neliphansi mate amuk neliphan sitame laphi tok abang ke neli aphansi alangli kadokave sitame rat athengno abang ke amuk neli henlo la neli men pen chenglok la neli amen tokponpi si neli photo pensi penang an paklangponlo, alang pensi katpon rapjuilo, pinso ke lahelo pu alamsi penang atum social media along pachethangponlo. Si laso alam neli men tame lamklar pi kangtung lahelo, ahokpet kali laso alam ke. Lapen ne sitame katpon longle, lapen alang sitame lason nangkekatdun abang ke ave. Si la kadokave sitame la ka family atum ta chinilo nangkatdundunde. Labang ke, to labang ke kapreklo, la family atum abang la chinilo. Si lahelo kechengsi labangso alam klar pi ke halaso lahelo. Je laso alam ke ahok kali kekatdun. Hala nelong, dan isi nelong si nangkatdunjui tangho pu labang ke ahokpet ke abang ke kali. La kadokave ta chini phronglo. Lapen la kadokave family atum sitame chini. Sitame neli aro puthot aro press meet hoi pen tame laso anongno ahui kedokok pen ajok Teron asor aphan sitame isi neli men tame diya kachohang kangtung mate kachiningri kangtung mate alanglitum aphan tame kachiningri kangtunglo. Neli ajoine pen alangliphan meme hainano kipupon lapen Teron asor, Teron a family atum an sitame labangso anongno mane karju nangkok abang ke. Neli ahin pen tame alanglitum aphan tame media hoi pen mate ladak press meet hoi pen tame alanglitum aphan ta chiningri ponlo. Kadokave aphan ta Teron asor aphan tame labang ke neli ahin pen tame nanglitum aphan diya chohanglo. Lapen labangso anongno neli ajoine pensi alangliphan sitame nongno pipondetlo lapen alangphan sitame labangso anongno padopon-ikkoklo. Sitame labang ke ahok kalidet puvoiphit sitame neli abang ke neli hoi pen sitame diya chohanglo. Labangso alam abang ke alanglitum neli jongjong neliphan pen ajoksi alanglitum ahem isi tame ison pen ison tame therak nangkok alam arju nangkok lasi neli ahin pen abang ke alanglitum aphan diya chohanglo. Labangso alam abang ke je ahokpet kali lapen alanglitum therak nangkok neliphan pen ajok. Si kopi pusi neliphan pu lapen anut kaprek atum sitame labangso alam kaningje pondet ma mate kipupon pu abang pulotangte isi hini non het mate halabangso chinine pin pen penang atum abang ke kipost thap kaningjedun. Mane lake non het kedamtang sitame arnisi aphrang pen sitame mane ni aphrang labangso tame penang atum lamklar chipidun dolo. Haladak ta kadokave arjulong phronglo, lake alang tame kepost vet kepachini vet abang sitame kali pusi alang ta chethanlo lapen alang hem jongjong atum sitame Teron a family atum ta chinilo. Labangso alam ke kali vet kepenak pusi kekatpon kedam ahui ke nelong si nangdunjui tangho lapu abang ke avedet apotsi labang ke kali lake neli pen patai patai sitame pachini le thot le thotlo. Si ahokpet alam abang ke ako lahelo, non het aro puthot isi hini along penang atum puthulo halaso wit tangho. Jo labangso video pu alam sitame labangso video sitame neli puthot klardak an pachini ingtung. Ahoklo. Neli ke kadokave ta chini atum dolo, nangchini atum dolo. Tame neli abang ke lata paklardak nangkoklo. Neli kedamtang pen ningkan kethom bak aphrang pensi la video mate Karbi lamarjan anat akangthim alamarjan kali sitame lun anat alam, lalo, lun anatthu abang la album kadokave anatthu abang bonai bom, lapen bonai bomsi vangbomlo. Laso pen alongsi labangso alam, labangso related abang ajoksi neli puthot paklar pon ingtunglo. La video dokok abang alam abang ke lahelo je nelitum ene, nelitum dak Karbi Anglong along nelitum ding picture pusi pu isi production aso sitame neli klem ponbom. Labangso keklem pen pulo tangte non hejong la chethan ningkan kethom aphrang pensi klem ponlo labangso along ke kadokave ta chinilo, CEO atum, CEO lo pulo tangte Mate neli apor dolo ma ave pulo tangte, komane aphan ta toipo, methang atangka pen ta pipo, komane chenam tahaipo, mane chenam nam tahaipo, komane tahai. Tame non lason apor dokok ahut pine lo pu tangte ahut pen ke ili methang sitame kopine dress kechenam kelangji lason sitame dokok ti. Ma chelon, ma chelon le ma non labangso aphan abang ke langmelo ma haino lang ma, langme ma langno ma puke neliphan sitame ahut pen ke nang-arjupon ti. Si lason aso apor si non sitame ahok lo. Shopping mall along, Zudio along amatsi alang dress ahi alang pine lo, laso pen sitame neli methang tame alang nang-arjulo jo, koson lo langmesen. Athe neli methang si alangphan, produce nelitum si kiba kehang pulo tangte alangli neliphan nang-arjuvekpo lapen madu a-producer pen sitame lake arjuvekpo, lason a-dress chok ma, athe ahok lo lake producer atum pulote alangli si majok sitame tangka pi apot langme langno lake neli sitame lake just mate arjudun mate neliphan nangchepaklang si laso adim along tame akhai no ta thangnat ta ave, tame monit atum kaprek kaprek kamatha pen si ladak meme haino no alam alang han tame bok ponlo, la dokok lapu pitsi. Puvoiphit tame labangso alam abang ke kadokave ta chinilo, la lim anat mate lamarjan anat keklem atum abang pulo pulo tangte lake komane arloso pensi bojar dokok damrapet hala abang ke kaprek a-matter lo ta shopping mall along peri kenam haladak ta thangnat akhai no ave, neli laso alam ke klardak si chipi dam halabangso apor ahut laso aningkan ta kali, kedamtang aningkan halabangso alangli tame kedamtang ahut tame nelitum along video mate album abang ke cheparjam pon-etlo, puthot ako keklem pon thuji pu ahut apor si tame labangso video dolo, amatsi puthot labang ke klem pon un-edetlo, klem ponpedetlo, lapu lapen alam ta lapu lapen amatsi klem ponpedetlo. Si ahokpet alam abang ke lahelo. Non labangso alam along sitame non inut inut video atum abang ke mathalo. Je nanglitum si kat pon rapjui, nanglitum si lapulo pu. Hala ta ko-an ahok kali pu chinilo ta monit atum ako penang. Ilitum Karbi arat atum ke penang solangdo atum kachinine atum abang ke kaprek kaprek karjudun sitame dopik. Si laso along si ako puthot neli la klar pingtunglo. Je komane atum puthulo, konane theklong, konane do. Si laheihui along abang ta ako neli lam klar pipon ingtung pipolo pulo tangte, konane si arjap rapet dokok pulote la ta karjui puke lahai ke ilitum pune, ma latum si ahokpetlo, ma latum si kopine banghini angbong lapu ta ningje dam un-e, lapen konane bojar along si dokok arjap rapet tangho, mane ini rapchom tangho, konane sakejun tangho, lapuson along laheihui ke ahok kali lake. Ahok kali pulo tangte laso alam ke neli chot kali, komane komane atum ta dopik jinis ason thakthak. Lason pulo tangte komane mane ta pinso ber so jongsi photo che-upload kleklo pulote, halatum ta kopine lo ma pudun meme nang, kipudun nangji, kipudun nangpo ma, la kali, lasi kadokave tame labang neli ahin pen Karbi atum, Karbi arat atum abang labang kachini kenangsot. Je kedamdet kedo atum abang ke komane keklemdet atum ke arloso pen ta chingkidet ta pu ke chini pulote kadokave ta chingkilo, bojar along daru bojar. Ta kopine si private ake along konane kopine tangho hala abang pusonte hala le kaprek alam si. Non abang neli lam klar kechipi kang alamthe ke lahelo je. Pi apotsi la ilitum along lapuson alam abang ke, lapu-an anong kechepajuno lapen lapuson kachipupon tabaret ma, laso alam si neli puthot neli mentai si pen ke kachiningri ta kangtunglo. Laso ta lason atum sitame penang lake kechokche thepik pusi puda. Lapen penang atum do ne isi nilo. Halaso alam ta athe ta pudamlo pulo tangte, komane hem alam ajoine alam pen kaprek third party atum si keji chejokdun kaningjedun moriret hala ke la ta aron kali. Si lahei aron sitame do, laso adim along pudamlo pulo tangte, ilitum dak India, Bharat kiba along